Ырӑ кун пултӑр сире хисеплӗ тӑванӑмӑрсем, хӑнасем, конкурса хутшӑнакансем, жюри членӗсем тата хисеплӗ ӗҫ ветеранӗсемпе вӑрҫӑ ҫулӗсенчи ачасем. Пурне те ырӑ кун пултӑр. Эпир сире Ҫӗнтерӳ кунне халалланӑ республикӑри халӑх пултарулӑх ҫурчӗн Атӑл ывӑлӗсен юрри, ташши тата Шӑпӑр кӗсле ай янра конкурс фестивалӗн тӗп конкурсӗнче курма ҫав тери хавас. Паянхи уява пуҫлама, конкурса хутшӑнакансене ӑнӑҫу сунма, ӗҫ ветеранӗсемпе вӑрҫӑ ҫулӗсенче ҫитӗннисене чыслама сцена ҫине Чӑваш Республикин культура, национальноҫсен ӗҫӗсен тата архив ӗҫӗн министр ҫумне Вячеслав Николаевич Оринова йыхӑравлатпӑр. Ырӑ кун пултӑр, хаклӑран та хаклӑ тӑванӑмӑрсем, ӗҫтешсем. Чи пысӑк, чи сӑваплӑ уяв, Ҫӗнтерӳ кунӗ, ҫывхарса пырать. Чи малтанах Чӑваш Республикин культура, национальноҫсен ӗҫӗсен тата архив ӗҫӗн министерстви ячӗпе сире пурне те ҫак пысӑк та сӑваплӑ уяв ячӗпе чунтан чӗререн саламлама ирӗк парсамӑр. Ырлӑхӗ те, сывлӑхӗ те пултӑр, пысӑк ҫитӗнӳсем пулччӑр, мӗн ӗмӗтленнисене пӗтӗмпех пурнӑҫа кӗртсе пымалла пултӑр. Атӑл, Атӑл тетпӗр эпир. Атӑл вӑл Раҫҫей символӗ. Атӑл тӑрӑхӗнче мӗнле кӑна халӑх ӗмӗрсем хушши пурӑнмасть пулӗ. Вӗсен йышӗнче ҫак ҫемьере, паллах, чӑвашсем, чӑвашсем пысӑк вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Вӗсем Чӑваш Республикинче кӑна мар, вӗсем ытти регионсенче те пурӑнаҫҫӗ пирӗн тӑвансем. Эпир вӗсене сума сӑватпӑр, эпир вӗсене асра тытатпӑр, вӗсемпе ҫыхӑну тытатпӑр яланах. Вӗсене эпир хамӑр уявсене чӗнетпӗр. Паллах, пирӗн ҫине ҫаврӑнса пӑхаҫҫӗ вӗсем Чӑваш Республикинче пурӑнакансем ҫине. Вӗсем пире шанса пӑхаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та, ҫавӑнпа та ҫакӑн пек, ҫакӑн пек фестиваль-конкурс ирттерни вӑл, ку вӑл республикӑри пӗрремӗш фестиваль кун пек ятпа, Атӑл ывӑлӗсен юрри-ташши ятпа ывӑлӗсен, мӗншӗн-ха ывӑлӗсен? Ӗмӗртен эсир пӗлетӗр, арҫын вӑл чи малтанах сунарҫӑ, арҫын вӑл хӳтӗлевҫӗ. Мӗн тӑвас тетӗн? Пирӗн арҫынсен Турри ҫавӑн пек ҫырнӑ. Пирӗн арҫынсен, чӑваш арӗсен, паллах, чи малтанах каласшӑн эпӗ, мӗншӗн тесен ытларах кунта чӑвашсем пуҫтарӑннӑ. Пирӗн тытса пырас пулать ҫемьене. Ҫемьене, ача-пӑчасене ҫитӗнтерес пулать. Пӗтӗмпех тупас пулать укҫи-тенкине те, хуҫалӑхне те. Анчах та килӗшши вӑл, паллах, килӗшши вӑл пирӗн чӑваш пикисем. Тавах сире чи малтанах эпӗ пуҫа таясшӑн чӑваш пикисем умӗнче. Тавах сире эсир пурришӗн, мӗншӗн тесен паянхи пурнӑҫра чӑнах та тен кӑштах ҫавӑн пек тараса пӗр еннелле сирӗн еннелле сулӑнни сисӗнет вӑл. Кунта пирӗн арҫынсен айӑпӗ те пур. Анчах та, анчах та пирӗн ачасене, мӑнуксене мӗн авалтан пынӑ йӑла-йӗркене, культурӑна алӑран тыттарас пулать, вӗсем упранса юлччӑр тесе тӑрӑшас пулать. Ҫак ӗҫе шӑпах ӗнтӗ эсир пурте пӗтӗм республикӑри пултарулӑх ушкӑнӗсем пысӑк ӗҫ туса ирттеретӗр. Тавах сире уншӑн. Ну, эпӗ ӗнтӗ тепӗр хут ӑнӑҫу сунасшӑн паянхи фестиваль-конкурса хутшӑнакансене сумлӑ жюри членӗсем кунта сире хак парӗҫ. Ӑнӑҫу та телей сире! Тавах, Вячеслав Николаевич, ырӑ та кирлӗ, пӗлтерӗшлӗ сӑмахсемшӗн. Чӑнах та, вӑрҫӑ асапне кашниех пӗлет, вӑл кашни этем чунӗнче ветерансене саламлас килет Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунӗнче. Тархасшӑн хытӑн алӑ ҫупатпӑр. Хисеплӗ, хисеплӗ те хисеплӗрех хисеплӗ ветерансем тархасшӑн эпир сире май пулсан ура ҫине тӑма ыйтатпӑр. Пурте курчӑр, пӗлчӗр сире ыттисем мар тархасшӑн хытӑн-хытӑн алӑ ҫупса саламлатпӑр ветерансене. Умра ҫав тери сӑваплӑ уяв, Ҫӗнтерӳ кунӗ. Ырлӑх, сывлӑх. Яланах тӑнӑҫ пурнӑҫ пултӑр ҫак ҫӗр ҫинче. Паянхи мирлӗ пурнӑҫра сирӗн тӳпе ҫав тери пысӑк. Кам фронтра ҫапӑҫнӑ, кам ҫав вӑхӑтра тылра ырми-канми тӑрӑшса ҫӗнтерӗве ҫывхартма пулӑшнӑ, эсир йӑлтах пысӑк чыса тивӗҫ. Пирӗншӗн пӗрмай пултӑрччӗ тивлет. Пурӑнӑр-ха ҫын шутӗнче, ветерансене тав тӑвас килет Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунӗнче. Паллах, Ҫӗнтерӳ кашниншӗн пысӑк уяв. Ҫак чаплӑ кунпа чун-чӗререн саламлатпӑр сире, тӑванӑмӑрсем. Аслӑ уяв пире ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума пулӑштӑр, пурӑнма хавал парса тӑтӑр. Уяв ячӗпе сире тепӗр хут пурне те. Ветерансене халалланӑ Атӑл ывӑлӗсен юрри-ташши тата Шӑпӑр кӗсле Ай янра фестиваль-конкурса пуҫланӑ май паянхи жюри членӗсемпе паллаштарар сире. Хисеплӗ юлташсем, эпир сире халӗ хаваспах сумлӑ жюрипе паллаштаратпӑр. Вӗсем шӑпах татса пачӗҫ те паянхи конкурс фестивальте камсем ҫӗнтернинче. Ҫапла вара, юлташсем, доктор искусствоведения, заслуженный деятель искусств Российской Федерации, руководитель искусствоведческого направления Чувашского государственного института гуманитарных наук Михаил Григорьевич Кондратьев. Музыкальный член Союза композиторов Российской Федерации, заслуженный деятель искусств Чувашской Республики, специальный корреспондент ГТРК «Чувашия» Александр Аркадьевич Осипов. Преподаватель отделения сольного и хорового народного пения Чебоксарского музыкального училища имени Павлова, заслуженный работник культуры Чувашской Республики Илья Аркадьевич Сакбаров. Преподаватель Вурнарской детской школы искусств, заслуженный работник культуры Российской Федерации и Чувашской Республики Владимир Антонович Михайлов. Профессор Чувашского государственного педагогического университета, заслуженный работник культуры Российской Федерации и Чувашской Республики, руководитель народного фольклорного ансамбля «Уява» Зинаида Алексеевна Козлова. Преподаватель отделения сольного и хорового народного пения Чебоксарского музыкального училища имени Федора Павлова, заслуженный работник культуры Российской Федерации и Чувашской Республики Светлана Григорьевна Лаврентьева. Эпир пурне те чунтан ӑнӑҫу сунатпӑр та хамӑр конкурса пуҫлатпӑр. Сцена ҫине Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ушкӑнӗн каччисене чӗнетпӗр.